Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Kita sampai kepada bait yang ketiga. Qala muallifu radhiyallahu anhu wa nafa'na bihi wa bi'ulumi fid darain amin. Thumma as-salatu ba'da ma qulna bihi 'ala an-nabi wa alihi wa sahbihi. Kemudian as-salatu, bersalawat, ba'dama qulna bihi, setelah kami mengatakan dengannya, yakni setelah memuji kepada Allah, bersalawat kepada Rasulullah. Yani katakan tsummas salatu ba'dama qulna bihi. 'Alan nabi wa alihi wa sahbihi, salawat itu 'alan nabi, kepada nabi, wa alihi, keluarganya, wa sahbihi, dan sahabatnya. Apa itu salawat? Salawat ini ada 3. Salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Allah, yang berarti rahmat. Yang kedua, salawat malaikat kepada Nabi, yang artinya istighfar. Yang ketiga, salawat umat kepada Nabi, yang artinya doa. Ini diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sesungguhnya Allah dan para malaikat, 2, bersalawat kepada Nabi. Wahai orang-orang beriman, bersalawatlah juga kepada Nabi. Jadi ada berapa yang bersalawat kepada Nabi? Ada 3. Allah bersalawat, malaikat bersalawat, dan juga umat diperintahkan untuk bersalawat. Umat yang beriman diperintahkan untuk bersalawat. Adakah salawatnya Allah sama dengan salawatnya malaikat? Tidak. Adakah salawatnya malaikat sama dengan salawatnya umat yang beriman? Tidak. Salawatnya Allah, rahmatnya Allah kepada Nabi. Salawatnya malaikat kepada Nabi, malaikat memintakan kepada Allah agar supaya mengampunkan Nabi, memberikan istighfar. Dan ketika salawat malaikat kepada Nabi itu yang berarti istighfar, bukan bermakna Nabi ada dosa sehingga malaikat yang beristighfar, tetapi ianya adalah memohon agar supaya Nabi diangkat kedudukannya oleh Allah dengan istighfarnya malaikat kepada Nabi. Jadi istighfar malaikat kepada Nabi maksudnya supaya Nabi itu diangkat makamnya oleh Allah, karena dengan istighfar Allah akan mengangkat darjat seseorang. Yang ketiga, salawat orang-orang beriman kepada Nabi. Artinya doa. Maksudnya doa di sini, orang beriman bila bersalawat kepada Nabi adalah memohon agar supaya mereka mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang paling layak mendapatkan syafaat aku adalah orang yang paling banyak bersalawat kepada aku. Paham dong? Sehingga dalam hal ini salawat ada 3. Salawat daripada Allah, daripada malaikat, dan juga daripada orang-orang yang beriman. Bagaimana bersalawat kepada baginda Rasulullah? Seorang sahabat bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, kaifa nusalli alaik?" Wahai Rasulullah, bagaimana bersalawat kepada engkau? Kalau nak bersalam kita dah tahu, tapi bersalawat kita tak tahu. Maka Nabi mengatakan, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Faham dong? Adakah perlu bersalawat kepada Nabi dengan menyebutkan wasallam atau wasallim? Ya. Karena perintah dalam Al-Quran, sallu alaihi wasallimu taslima. Salawatlah kamu dan salam. Perintahnya ada 2, salawat dan salam.
Jadi bila bersalawat kepada Nabi, karena ada dua, salawat dan salam. Lalu bagaimana dengan kita dalam tahiyat kan? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ada salamnya atau tidak? Tak ada salamnya. Macam mana kita diperintahkan salawat dan salam? Tapi ketika tasyahud kita hanya ada salawat saja. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Salamnya di awal. Masa kita buat assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu salam kepada Nabi. Salawatnya di kemudian. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi tak diulang lagi salamnya karena salam sudah diawalkan dan salawatnya diakhirkan. Jadi tetap digabungkan salawat dan juga salam. Itu dalam salat. Tapi kalau kita dalam hari keseharian menulis sallallahu alaihi wasallam, ya kan? Itu karena sebut dua, sallallahu alaihi wasallam, karena dua. Faham dong? Dulu ada orang nak tulis salawat kepada Nabi singkat. Tulis apa? Sat saja macam tu. Ada kurang sopan. Nak tulis salawat kepada Nabi, tulis macam mana? Sallallahu alaihi wasallam. Tulisan tu, salawat tu, akan menjadi amal baik. Tapi kalau shad saja, huruf shad, apa shad? Sabar ke, wala sabah ke, wala sadr ke, shad. Shad punya banyak. Kadang-kadang disingkat sal'am katanya. Sal'am, sallallahu alaihi wasallam. Tapi disingkat. Kurang sopan kepada Nabi untuk menyebutkan salawat hanya dengan singkatan. Bila tulis nama Nabi, tulis dengan sallallahu alaihi wasallam. Tulisan itu menjadi amal baiknya kita. Karena itu bahagian daripada salawat, baik itu melalui lisan atau melalui tulisan. Faham dong? Al-hadha, ada satu orang itu menulis dalam buku Al-Qawlul Badi' fi salati ala al-Habib al-Syafi' kalau tidak silap saya. Yang menegur kepada orang yang kalau menulis salawat kepada Nabi hanya tulis sad saja. Faham dong? Hadza berkenaan dengan bersalawat kepada baginda Rasulullah. Jadi salawat kepada Nabi ini mesti gabungan ada salawat dan salam. Satu. Yang kedua, salawat kepada Nabi ini mesti bersalawat dengan menyebut nama keluarga Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalam qunut ditambah salawat kepada Nabi, keluarga dan juga sahabat. Al-Imam Syafi'i mengatakan dalam bait syairnya, man lam yusalli alaikum la salata lahu ya ala baitin Nabi. Wahai ahli keluarga Nabi, kata Imam Syafi'i, apa namanya? Hubbukumu fardun fil Qur'ani anzalahu. Mencintai kamu wahai ahli keluarga Nabi adalah kefarduan yang ada dalam Quran. Merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul la as'alukum 'alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Katakan wahai Rasulullah Muhammad, aku tak minta apa-apa balasan daripada kamu kecuali kasih sayang kepada ahli keluarga aku. Ini permintaan Nabi. Sayang kepada ahli keluarganya. Kata Imam Syafi'i mengatakan, mencintai kepada kamu itu wahai ahli keluarga Nabi satu kefarduan yang diwajibkan dalam Al-Quran. Yakfikumu, cukup menjadi kemuliaan bagi kamu wahai ahli keluarga Nabi, man lam yusalli alaikum la salata lahu. Yang tak bersalawat kepada kamu, yani dalam salawatnya tidak menyebut nama ahli keluarga Nabi, maka tidak sempurna salawatnya. Oleh sebab itu dalam mazhab Imam Syafi'i menjadi kemestian kalau bersalawat kepada Nabi dalam tasyahud disebutkan nama keluarga. Ya kan? Bahkan itu dalam Sahih Al-Bukhari. Ya kan, dalam Sahih Al-Bukhari apa kata? Ya Rasulullah, kami dah tahu macam mana bersalam, macam mana nak bersalawat. Kata Nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Ya Allah sampaikan salawat kepada Nabi Muhammad dan keluarga Ali Muhammad, keluarga Nabi Muhammad. Paham dong? Jadi dalam bersalawat, salawat. Kemudian salam. Kemudian kepada Nabi. Kemudian kepada ahli keluarga Nabi. Boleh tambah dengan bersalawat kepada sahabat Nabi? Boleh. Boleh bersalawat kepada istri-istri Nabi? Boleh. Tapi yang asas 3 ini. Salawat dan salam kepada Nabi dan juga kepada ahli keluarga Nabi. Paham dong? Ada tentang cara bersalawat. Kipas itu boleh dimatikan sedikit kan? Nah. Seorang sahabat Nabi bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, setelah mengetahui tentang keutamaan bersalawat, katanya keutamaan bersalawat ini banyak sekali. Di antaranya adalah sebab untuk mendapatkan syafaat sebagaimana saya katakan tadi. Yang kedua, orang banyak bersalawat kepada Nabi ini menjadi sebab pengampunan dosa. Yang ketiga, orang yang banyak bersalawat kepada Nabi ini, segala kesusahan yang beban dan yang berat, itu akan diangkat dan diringankan oleh Allah dengan memperbanyak bersalawat kepada Nabi. Yang ketiga, orang yang paling dekat dengan Nabi dan menjadi wasilah untuk dapat bermimpi melihat Nabi adalah orang yang bersalawat juga kepada Nabi. Aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah aktsarukum alayya shalah. Orang yang paling dekat dengan aku nanti di hari kiamat, orang yang paling banyak bersalawat kepada aku, kata Nabi. Man shalla alayya marratan sallallahu alaihi biha 10, wa man shalla alayhi 10 sallallahu alaihi biha 100, wa man shalla alayhi 100 sallallahu alaihi biha 1000. Barang siapa bersalawat kepada aku sekali, Allah bersalawat kepadanya 10. Yang bersalawat kepada aku 10, Allah balas dengan 100. Yang bersalawat kepada aku 100, dibalas dengan 1000. Yang bersalawat kepada aku 1000, dicukupkan oleh Allah daripada segala kesusahannya. Yakni tak ada susah bagi dia dalam hidupnya. Yang memperbanyak bersalawat kepada Nabi SAW. Sehingga sahabat Nabi itu bernama Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab saya ingat namanya. Katanya, "Ya Rasulullah, saya ini ada masa untuk saya beribadah. Saya jadikan masa saya beribadah itu 1/4 untuk saya berselawat kepada engkau." Yakni 1/4 masa yang dia ada, nak dijadikan amal ibadahnya selawat saja. Kata Nabi, ya itu baik. Tapi kalau kau tambah, lagi baik. Kalau begitu 1/3 wahai Rasulullah. Aku jadikan 1/3 masa untuk aku berselawat kepada engkau. Kata Nabi, itu baik. Tapi kalau engkau tambah, lagi baik. Kalau begitu aku jadikan 2/3 atau setengah. Katanya itu baik. Kalau kau tambah, lagi baik. Yani setiap kali dia kata tambah waktu untuk bersalawat, kata Nabi, kalau engkau tambah, lagi baik. Artinya apa? Jangan sekali-kali merasa banyak bersalawat, karena Nabi masih meminta kita untuk lagi banyak bersalawat. Dan tanda orang sayang kepada Nabi banyak bersalawat. Man ahabba syai'an aktsara min dzikrih. Orang kalau suka kepada sesuatu, dia akan banyak sebut sesuatu itu. Ya kan? Kalau orang suka bola sepak, dia masuk laman web tengok bola sepak. Ini Ronaldo punya nomor baju itu berapa dia? Dia tahu. Apa saja dia follow? Apa sebab? Dia suka. Nah, yang suka kepada Nabi, dia akan banyak menyebut nama Nabi SAW. Semoga Allah menjadikan kita orang yang suka kepada Nabi. Dan diberi taufik untuk sentiasa berselawat kepada Nabi. Katanya Nabi, kalau kau nak tambah lagi baik. Kalau begitu aku jadikan semua masa yang aku ada ini untuk aku berselawat saja kepada engkau. Ya, ini semua masa yang ada hanya khusus untuk selawat saja. Kata Nabi, idzan yukfa hammuk wa yufar dzambuk.
Kalau kau jadikan semua masa yang kau ada bersalawat kepada aku, maka engkau akan dicukupkan daripada segala bahaya, akan diangkat segala kesusahan, dan akan diampunkan segala dosa. Faham tak? Hadza keutamaan bersalawat kepada Nabi. Apa sebab kita memperbanyak bersalawat kepada Nabi? Mengingati jasanya. Kita tahu Islam, Nabi yang menjadi sebab. Kita tahu salat, Nabi yang menjadi sebab. Kita dapat fadilah bulan Ramadan, Nabi jadi sebab. Kita tahu baca Quran, Nabi jadi sebab. Kita tahu pahala bersedekah, Nabi jadi sebab. Kita tahu cara berbakti kepada orang tua, bersilaturrahim, Nabi yang jadi sebab. Kalau tidak, macam mana kita nak tahu semua itu kalau bukan daripada jasa baik Nabi? Jadi kalau Nabi sudah terlalu banyak berbuat jasa kepada kita, kita kena patut ingatlah kan. Kalau orang tak ingat jasa baik orang lain, namanya tidak mengenang budi. Faham dong? So, kita apa saja yang kita lakukan daripada ibadah ini sebabnya adalah Nabi. Oleh sebab itu kita sentiasa ingat kepada beliau, mengingati jasa baiknya kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Ada bersalawat kepada Nabi. Kemudian kepada Nabi dan juga kepada keluarga. Siapa keluarga Nabi? Keluarga Nabi ada beberapa pendapat. Yang pertama, keluarga Nabi dimaksudkan adalah hanya 5 orang saja. Siapa 5 orang itu? Nabi sendiri, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, dan juga Siti Fatimah Az-Zahra. Ini 5. 5 ini Ahlul Bait dan juga Ahlul Kisah. Apa Ahlul Kisah? Ahlul Kisah itu maksudnya orang-orang yang dinaungi oleh kain yang digunakan oleh Nabi untuk menutup mereka. Ini satu hari ada mereka berlima, ini ada Sayyidina Hasan, Husain, Siti Fatimah dengan Sayyidina Ali, terus Nabi ambil selendang macam tu. Dibuka selendangnya lalu ditutupkan kepada semua 5 orang ini. Kemudian Nabi membaca innama yuridullahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Sesungguhnya Allah berkehendak untuk membersihkan kamu wahai ahli keluarga Nabi daripada segala noda dan dibersihkan, disucikan. Dalam surat Al-Ahzab, Ayat itu ketika turun, Nabi ambil selendang dan Nabi tutup 5 orang tadi. Ini ada dalam Sunan Al-Imam At-Tabarani. Pendapat yang kedua, ahli keluarga Nabi ini adalah 5 orang tadi, termasuk istri-istri Nabi. Termasuk istri-istri Nabi, termasuk Siti Khadijah, Siti Aisyah, Siti Hafsah, Siti Maimunah, Siti Ummu Salamah, kemudian Ramlah, kemudian Juwairiyah, Zainab binti Jahash, Zainab binti Khuzaimah, istri Nabi. Termasuk bahagian daripada keluarga atau ahlul bait Nabi. Pendapat yang ketiga, ahli keluarga Nabi ini adalah termasuk keturunan Nabi. Daripada Bani Hashim dan juga Bani Al-Muttalib. Bani Hashim dan Bani Al-Muttalib. Siapa Bani Hashim? Hashim itu atuknya Nabi. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Yang ketiga itu namanya Hashim. Hashim ini ada saudara namanya Muttalib. Muttalib ini saudaranya Hashim, ada keturunan. Hashim pun ada keturunan. Keturunannya Hashim termasuk Rasulullah. Keturunannya Muttalib termasuk Imam Syafi'i. Jadi nasab Nabi, nasabnya Imam Syafi'i itu dengan nasabnya Nabi bertemu dengan Abdi Manaf. Jadi Imam Syafi'i nasabnya Muttalib bin Abdi Manaf. Nabi nasabnya Hashim bin Abdi Manaf.
Oleh sebab itu Imam Syafi'i dikenal dengan Al-Imam Al-Muttalibi. Keturunannya Bani Muttalib. Kata Nabi, kami ini Bani Hashim dengan Bani Muttalib satu family. Maka dengan dasar ini diambil kesimpulan bahwa ahli keluarga Nabi adalah keturunan daripada Bani Hashim dan keturunan Bani Muttalib. Ada berapa pendapat tadi? Ada 3. Yang pertama, 5 orang. Yang kedua, 5 orang dan juga termasuk istri-istri Nabi. Yang ketiga, termasuk 5 orang, istri Nabi dan juga termasuk siapa namanya? Zuriyah Nabi Muhammad daripada keturunan Bani Hashim atau Bani Muttalib. Faham tak? Hada keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mempunyai hak kepada umat untuk mencintai kepada mereka. Ahibbullah ke dalam sunan Imam Tirmidzi. Baginda bersabda, ahibbullah lima yaudhukum bihi min ni'amih wa ahibbuni li hubbillah wa ahibbu ahla baiti li hubbi. Cintailah Allah karena Allah beri nikmat kamu. Cintailah aku karena cintamu pada Allah. Dan cintailah ahli keluarga aku karena cintamu pada aku. Hada keluarga Nabi. Sahabat Nabi. Siapa sahabat Nabi? Definisi sahabat, 1. Yang beriman kepada Nabi. Yang kedua, melihat kepada Nabi. Yang ketiga, di zaman Nabi. Yang keempat, meninggal dalam keadaan beriman. Itu definisi sahabat. Beriman kepada Nabi, di zaman Nabi, melihat Nabi, dan juga meninggal dalam keadaan iman. Ada orang bermimpi Nabi, saya sahabat. Boleh kata macam itu? Tak boleh. Pasal apa? Pasal bukan melihat dengan mata, melihat dalam mimpi. Ada orang hidup zaman Nabi, melihat Nabi, tapi tak beriman. Maka bukan sahabat. Berimannya setelah Nabi wafat. Nabi wafat, dia beriman. Sahabat atau bukan? Bukan sahabat. Apa pasal? Sebab dia beriman setelah wafatnya Nabi. Sahabat itu dapat gelar sahabat kalau beriman kepada Nabi di masa hidupnya Nabi. Ada orang beriman kepada Nabi di zaman Nabi, tapi tak jumpa dengan Nabi. Bukan sahabat. Seperti An-Najasyi. Seperti Uwais Al-Qarni. Uwais Qarni hidup zaman Nabi. Beriman kepada Nabi. Tapi tak jumpa dengan Nabi. Maka bukan sahabat. Sahabat, matanya kena tengok kepada Nabi. Hatta sekali saja. Ini menunjukkan betapa mulianya kemuliaan sahabat itu dengan melihat kepada Nabi, karena kemuliaan melihat wajah Nabi itu sehingga mengangkat darjat orang. Tak sama orang dengan sahabat dengan bukan sahabat. Yang termulia sekali kedudukan para orang-orang beriman setelah Nabi SAW adalah sahabat Nabi. Karena apa sahabat itu mulia? Karena matanya tengok Nabi. Faham tak? An-Najasyi, Raja Habasyah, beriman kepada Nabi di zaman Nabi, tapi tak jumpa dengan Nabi. Bukan sahabat. Yang dikatakan sahabat mesti jumpa hatta sekali. Ada orang beriman zaman Nabi, jumpa dengan Nabi, tapi meninggal dalam keadaan murtad. Macam itu, siapa itu? Ada seorang yang pergi ke Habasyah, kemudian dia masuk Kristen. Awalnya beriman kepada Nabi, kemudian dia murtad. Dan meninggal dalam keadaan beragama Kristen. Maka bukan dikatakan sebagai sahabat. Apa sebabnya? Walaupun beriman kepada Nabi, di zaman Nabi, tengok Nabi, tapi meninggal tidak dalam keadaan beriman. Paham tak? Hada definisi sahabat. Dan mereka ini adalah mendapat kemuliaan, sebabnya adalah karena mereka bersama dengan Nabi, melihat Nabi, maka mereka lebih mulia. Kalau ada orang
daripada golongan tabi'in. Ibadahnya banyak, lebih daripada ibadahnya sahabat. Tetap sahabat lebih mulia. Apa sebabnya? Sebab selain daripada sahabat tak tengok Nabi. Kemuliaan melihat Nabi melebihi daripada apa-apa kemuliaan yang ada pada orang lain. Faham tak? Idan ini pada bait yang ketiga, salawat kepada Nabi, kepada keluarganya dan juga kepada para sahabatnya. Ini definisi keluarga Nabi, definisi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du, katanya. Fata'dibul sibyani min awwalin nash'i atammu syani. Wa ba'du, itu kalimat wa ba'du untuk peralihan daripada satu tajuk nak bahas tajuk yang lain, maka digunakan kalimat wa ba'du. Kalimat wa ba'du. Wa ba'du maksudnya setelah ini saya akan membahaskan apa? Fata'dibul sibyan. At-ta'dib mengajar adab lisibyan untuk anak-anak min awwalin nash'i, min awwali daripada awal, an-nash'i pertumbuhan si anak, atammu syani selengkap-lengkap perbuatan, sebaik-baik perbuatan. Artinya mengajarkan adab kepada anak-anak pada awal pertumbuhan anak itu adalah selengkap-lengkapnya perbuatan, yang paling sempurna pada perbuatan, yang paling baik pada perbuatan, mendidik anak daripada kecil. Mendidik anak daripada kecil. Itu kalau kita tanam pokok. Kalau pokok itu masih baru, masih hijau, kalau dia miring, dia bengkok, dia bagi penguat macam kayu tu kan, supaya dia tak bengkok, supaya lurus. Akhirnya pokok itu pun juga boleh jadi lurus. Apa sebabnya? Karena pokoknya masih hijau. Karena pokoknya masih baru, pokoknya masih muda. Tapi kalau pokoknya dah tua, dah coklat, bengkok, nak diluruskan, apa jadi? Patah. Macam tu juga kepada anak-anak yang masih kecil, nak dididik mudah berubah. Macam mana pokok tadi kalau bengkok diluruskan, boleh. Anak itu kalau nakal masih boleh dibimbing untuk dia tak nakal. Anak itu kalau tak betul boleh dibimbing pada kecilnya untuk menjadi betul. Tapi kalau sudah tua, sudah besar, sudah dewasa, macam pokok dah kering tadi nak diluruskan boleh jadi patah. Susah. Oleh sebab itu diberikan perumpamaan di sini, mengajar adab kepada anak-anak pada awal pertumbuhan anak itu adalah perbuatan yang paling sempurna. Artinya, kalau ingin mendidik anak, jangan tunggu anak itu sudah masuk usia remaja. Kalau ingin membentuk kepribadian, mula daripada kepribadian itu daripada kanak-kanak masih kecil macam antum semua ini. Faham tak? Walihada Nabi bersabda, kullu mauludin yuladu alal fitrah wa innama abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Anak itu dilahirkan dalam keadaan fitrah, suci, bersih. Yang mengubah anak itu adalah orang tuanya menjadi orang Majusi, Nasrani, Yahudi. Yang membentuk orang tuanya. Bila dibentuk di masa kecil lagi. Oleh sebab itu Nabi concern mendidik anak-anak di masa kecilnya. Katanya, muru awladakum bis salati li sab'i sinin. Perintahkan anak kamu salat pada usia 7 tahun. Pukullah anak kalau tidak salat di usia 10 tahun. 7 tahun masih main-main game kok, ya kan? Masih bodoh. Tapi masa itu kena diajar. Masa itu kena diberitahu. Karena pembentukan awal lebih mudah berbandingkan kalau sudah dewasa.
Paham tu? Nabi nampak budak kecil makan tak betul. Kata, ya ghulam, samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Hai budak kecil, kalau makan baca bismillah. Kalau makan pakai guna tangan kanan. Kalau makan makanan yang dekat dengan kamu, jangan makanan yang jauh. Masih kecil diajar oleh Nabi. Apa yang diajarkan? Adab. Faham Tom? Idan pentingnya di masa kecil bagi anak-anak diajarkan adab. Wa ba'du fatta'dibu lisabyani min awalin nashi atammu syani. Kalau mengajar adab pada anak-anak itu adalah sebaik-baik amalan, seburuk-buruk amalan mengabaikan mengajar adab kepada anak-anak. Orang tua yang tak ambil berat mengajar adab pada anak-anaknya, dia sudah derhaka kepada anak sebelum anak itu nanti akan derhaka kepada orang tua. Kadang-kadang orang tua, apa anak dibeli? Oh, apa saja dibagi. Minta mainan game bagi, minta basikal bagi, minta baju baru bagi. Apa saja dia minta dibagi. Adab tak diajar. Salat tak diberitahu. Hormat kepada orang lebih tua tak diberitahu. Ini bukan sayang anak. Ini namanya dia telah mengorbankan anaknya dengan tidak diajarkan adab. Paham dong? Oleh hadza Nabi SAW concern kepada pendidikan anak-anak dengan diajarkan adab daripada awal pertumbuhan anak tersebut. Paham dong? Dalam kata apa itu dalam asar nyatakan yansha'ul mar'u ala ma 'awadahu abuhu. Anak itu akan tumbuh dewasa dengan kebiasaan apa saja yang diajarkan oleh bapaknya. Kalau di masa kecil diajar berenang, ya anak itu pandai berenang saja. Kalau di masa kecil diajar exercise, ya pandai exercise saja. Di masa kecil dimasukkan sekolah karate umpamanya, ya dia pandai karate. Tak boleh ke? Bukan tak boleh. Silakan saja, tapi adab lebih penting. Silakan belajar karate, belajar adab juga. Silakan belajar berenang, belajar adab juga. Sebagian orang tua bangga anaknya menang dalam karate. Tapi adabnya tak ada. Nak bangga kepada anak bila dia itu beradab, baru kita bangga. Paham tom? Wa ba'du fatta'dibu lisabyani min awwalin nasyi'atan musyani. Kemudian wa qad bidzaka sarraha al-Ghazali bahrul ulumi sadiqul magali. Wa qad bidzaka sarraha, dengan itu telah dijelaskan, bidzaka dengan itu, sarraha menjelaskan. Siapa menjelaskan? Al-Ghazali. Siapa Al-Ghazali? Al-Imam Al-Ghazali. Siapa namanya? Siapa nama Imam Ghazali? Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali tulis buku, di antaranya Ihya Ulumuddin. Di situ ada catatan tentang macam mana mendidik anak. Beliau juga menulis buku namanya Ayyuhal Walad, wahai anak. Isi kandungannya juga macam mana mendidik anak. Concernnya Imam Al-Ghazali. Beliau pun juga menceritakan masa kecilnya dahulu. Imam Al-Ghazali ini di masa kecilnya orang tuanya meninggal dunia, ayahnya meninggal dunia. Maka diamanahkan kepada pak saudaranya untuk menjaga. Dulu Imam Ghazali ini daripada keluarga yang susah. Daripada keluarga tak punya. Maka dimasukkan dalam sekolah. Tujuannya ada sekolah itu belajar free dan dapat makan. Karena susahnya nak cari makan, awalnya masuk sekolah itu udah untuk itu saja. Tapi katanya talabtul ilma li ghairillah fa abal ilmu illa an yakuna lillah. Awalnya saya cari ilmu untuk makan, tapi tak dapat. Karena ilmu tak akan didapat kecuali bila dicari karena Allah. Baru dia jadi orang hebat, menggambarkan bagaimana kedudukannya dia di masih kecil.
Al-Imam Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah ketika dihantar oleh ibunya belajar ke Baghdad. Katanya, wahai anakku, aku berpesan kepada engkau, jangan engkau tipu kepada sesiapa. Jangan cakap dusta. Pesanannya si ibu kepada anak ketika nak pergi ke overseas, nak pergi luar negara. Jangan tipu, jangan kata dusta. Pesannya. Concern kepada adab. Al-Imam Al-Ghazali adalah seorang yang banyak menulis buku berkenaan dengan adab, dengan tarbiyah, khususnya dalam kitab Ihya Ulumuddin, Bahrul Ulum Sadiqul Maqali. Al-Imam Al-Ghazali itu Bahrul Ulum. Bahar artinya lautan. Ulum, ilmu. Merujuk kepada Imam Al-Ghazali ini, ilmunya macam lautan. Kalau dikatakan lautan itu maksudnya banyak. Air laut itu sedikit apa banyak? Ini kiasan, tashbih, perumpamaan. Bila nak kata banyak pada ilmu, dikatakan ilmunya macam lautan. Paham tak? Imam Ghazali ini salah satu orang yang ilmunya luas. Katanya Bahrul Ulum. Ilmunya macam lautan. Sadiqul Maqali. Sadiq, jujur. Al-Maqal, perkataan. Daripada kecil lagi dididik untuk berkata jujur. Jangan suka tipu. Jangan kata sakit kalau tak sakit. Jangan kata ada sebab-sebab tertentu kalau datang pergi halaqah lambat. Karena takut dihukum. Biasakan diri untuk jujur dan menanggung resiko. Jangan dikorbankan prinsip jujur hanya karena takut dihukum. Karena pegang prinsip kejujuran lebih berharga daripada apapun jua. Alaikum bisidqi. Fa inna sidqa yahdi ilal birr. Wal birra yahdi ilal jannah. Wa la yazalu ar-rajulu yataharra sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqa. Hendaklah kamu bersikap jujur. Karena jujur membawa kepada kebajikan. Kebajikan membawa kamu ke syurga. Orang kalau melatih diri jujur, maka dia akan tertulis sebagai seorang yang jujur. Paham dong? Wa hatha fi ihya'i ulumiddin ala qiyamil ahli bil banini. Wa hatha, dan menganjurkan. Siapa menganjurkan? Al-Imam Al-Ghazali. Fi ihya'i ulumuddin, dalam kitab Ihya Ulumuddin. Apa yang dianjurkan oleh beliau? Ala qiyamil ahli bil banini, yaitu untuk menunaikan al-ahl, keluarga, bil banini, hak anak-anak, yaitu keluarga mengambil berat tentang anak. Lianna ta'dib as-sabi fi sigharihi ziyadatun li hadhihi fi kibarihi. Diberi jelas oleh penulis di sini, oleh Imam Ramli, kenapa kita perlu untuk mengajak anak-anak, mendidik anak-anak daripada kecil. Lianna ta'dib as-sabi, karena mendidik anak di masa kecil, fi sigharihi ziyadatun, akan menambahkan li hadhihi, nasib baiknya si anak, fi kibarihi, di masa dewasanya. Untuk menjadi anak itu dewasa menjadi orang yang baik, kena mesti dididik di masa kecil. Untuk menjadikan anak di masa hadapan menjadi orang berguna, dididik di masa kecil. Faham dong? Yanalu bidzalikal hududul wafirah wa rahatid dunya wa khairal akhirah. Yanal, akan mendapatkan, bidzalika, dengan mendidik anak dengan adab, al-hududul wafirah, nasib-nasib yang baik, masa depan yang baik, warahatid dunya, dan akan dicapai dengan mendidik anak dengan adab, keselesaan dan kenyamanan fid dunya, warahatid dunya wa khairal akhirah, di dunia dan juga di akhirat. Faham dong? Karena dengan mendidik anak yang beruntung orang tuanya bukan hanya di dunia, tapi di dunia wal akhirah. Berapa banyak orang mendapatkan syafaat di akhirat karena anaknya. Faham dong? Karena orang tuanya bijak mendidik anak. Oh, faham dong? Ada orang tua itu kan dia tak pandai orang tuanya, orang sederhana biasa.
tapi dia hantarkan anaknya belajar Al-Quran sehingga menjadi hafizul Quran. Orang tuanya meninggal, anaknya masih tetap dia menghafal Quran, ahli Quran, mengajar Quran, punya madrasah, punya cawangan. Oh, orang tuanya bukan hafiz Quran, tapi orang tuanya dapat pahala setiap hari anak itu baca Quran, orang tuanya dapat. Setiap kali orang-orang yang dididik oleh anak muridnya itu semakin banyak, orang tuanya lagi banyak dia punya pahala. Paham dong? Apa sebabnya? Orang tua mendidik anak di masa kecil. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang beradab dan ditanamkan dalam hati ini cinta kepada Rasulullah, yang mana sumber adab itu datang daripada beliau. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Bisirril Fatihah.